Hi, I'm Edison and I'm poor. Topher, could you please? Yes. Hi, I'm Topher and I belong to Drama Llama now. Hi, I'm DC and I'm just here for the DAS. Welcome to Femmes React. We're here to check out 23.5 and we're joined by Topher again. Woo! Yay, thank you for doing this reaction with us. Recently, thank you for having me. Sean had his streamathon to raise subathon to raise funds for Drama Llama, and one of the things that happened through that stream was you said you would get a tattoo if it reached a certain milestone, and it did. So I don't know if you did a reveal, but would you be able to show your new tattoo? Of course. I mean, I know I posted it on the Twitterverse, but yes. Come along, camera. Come. Oh, we're on a journey. Oh my god, that's huge. Yeah, it's bigger than I had intended, but it's fine. But it's cute. The ears and the drink. What's the drink? It's an iced coffee or an iced whatever you'd like it to be. I just wanted people to know that whatever part of the llama they saw, they knew it was gay and sassy. But yeah, I don't need that thigh anymore. That thigh is now property of Drama Llama. Oh, what are we focusing on? I guess we better hope Drama Llama. Hopefully it succeeds. Otherwise, it's going to make a fun anecdote in my 40s, 50s, and beyond. Anyways, getting to 23.5. It's been such a long time since Bad Buddy, I feel like. It feels like this show has been a long time coming for Milk Love to have announced their own series and the first GL out of GMMTV. Well, here we are, finally. And yeah, you two are both big fans of Milk Love. So please, tell the world what you are looking forward to. I feel like I've just been a broken record for the last year and a half since they announced that this series was going to be part of the lineup. So I'm just excited to see. Hopefully it lives up to my expectations, because it's, like I said, it's been a year and a half of me wanting this and needing this. And I'm hoping that I didn't build my expectations too high. Way back even when we did a reaction to Bad Bunny the first time, and we were reacting to it, and of course Edison was into Anan, and I was just like, ooh, I ship this. This, like, these two right here, I ship this. I want them. And you were just like, oh, they're not going to be. And then all of a sudden they're together, and I was just like, because I love side couples, and then a GL side couple, I was like, oh my goodness. And just the way they were together, I was just like, I need more of this. And I think that GMMTV knew what they had, because they were, Milk Love appeared again and vice versa. Like, even with them just being there for one episode, the chemistry was there. And then also, again, when they did the Magic of Zero, which was their little side thing, and they had like the little couples, them and Earth Mix, and they had like this little side story of photography of Zero. And I watched that and I was like, okay, GMMTV, you're just like, you're keeping the ship alive, but also you're like dragging us along, and like, when it is going to happen? It is iconic that they did drop the first episode on International Women's Day. And I think that, I don't know if it was planned that way, but I want to say it was, because it really is, and it is. And everything I've seen about it, just that first episode, is everybody's been clamoring with it. One of the things that I found myself doing, I normally don't do this. There was a behind the scenes episode, and I found out that there's a woman director behind this, which whenever there are woman stories, at least with women directors, it gives a better story, and it's not as driven by the patriarchal, like, different discourses, and they're always a better, fuller story whenever you have women at the helm telling women stories. So I'm excited about that, and I'm just like hopeful.
So we have this series and this ship, and then also women behind the scenes. So that's where like real diversity comes from, when we have those people behind the scenes too. I'm hopeful, but also it's GMMTV, so you know you have to be a little trepidatious about that. Well, let's get to the episode then. จำไว้นะองศาวิธีการเรียกวินที่ถูกต้องใช้แค่ข้อเดียวข้ออะไรอะพี่อัลฟาข้อนิ้วชี้เหมือนเดิมไหมน้องเหมือนเดิมค่ะพี่โชคดีนะมนุษย์ Who is she? Are they selling that hat? แค่ข้อนิ้วจริงเหรอ You can do it. I believe in you. แค่ข้อนิ้วจริงด้วย Oh, this feels like a really great tourist tip. รอแป๊บนึงนะน้องรถหมด เอ้าเฮ้ยเราจะไปเรียนทันไหมเนี่ย Space on Mike. ทันไหมเนี่ย เด็กเอสตาใช่ปะขึ้นมาสิอยากไปโรงเรียนสายตั้งแต่วันแรกหรือไงขึ้นมา You don't accept rides from strangers. But if you do, you could be in a romance. Oh my god. ช้าก็ได้พี่ อยากไปโรงเรียนสายหรือไง ก็ไม่อยากอะแต่ว่า ถึงแล้วกอดซะแน่นเลยนะเรา ขอโทษค่ะพี่ ขอบคุณที่มาส่งนะคะพี่ ไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้เรียกชื่อเฉยๆก็พอม.4 ใช่ไหมเนี่ย ใช่ค่ะ เด็กใหม่แน่เลย เราก็ม.4 เหมือนกัน Okay, come on, hair flip. เราซันนะ เธอชื่ออะไรหรอ ฮะ อะไรนะ เราชื่อองศานะ ยินดีที่ได้รู้จักนะองศา เคยเป็นไหมคะ เราจำคนคนหนึ่งได้ เพราะเราเห็นเขาทุกวันในโลกออนไลน์ เห็นทุกความเคลื่อนไหวของเขา รู้เรื่องราวในชีวิตเขา มันเหมือนกับว่า เราสนิทกัน ตอนเห็นในรูปก็ว่าน่ารักแล้ว แต่พอมาเจอตัวจริง ดาเมจแรงกว่าในรูปอีกอะ Been there. Is this a parasocial relationship already? องศา แกหายไปไหนมาทำไมโทรแล้วไม่รับสาย Why I was on the road. Yeah, she was just on the ม bike. องอะไรวะ องศาโอเคปะเนี่ย องศา รู้หรือยังตึกม.4 อยู่ไหน แล้วห้องแต่งที่ไหนรู้หรือยัง เหมืออะไร Oh my god. Oranges. Okay, they were not. Have you had breakfast yet? No. Did they not look like oranges? Okay. Was that Jupiter? Oh, baby Ford. Oh, cutie. One of the twins. Cutie. Who? Oh. Oh, cutie. Oh, are we gonna have teacher romance? Teacher? Maybe not. Who knows? I'm down for some adult teacher I am romance. too. That's why I'm interested. Well, one of the reasons I'm interested in the Deep Night, because it looks like they're having like an older GL relationship. It's not.
E.T. Hmm. It all seems very sweet. A Yes. far cry from our only friends' days. There's still time. ฉันเชื่อ This soundtrack is gonna be fire. ฉั I'm น gonna คือ tell เด็ you กต่าง like จังห that. วัดที่ต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ นี่กล่องสุดท้ายแล้วนะลูก พ่อกับแม่บอกกับฉันว่า มันก็แค่การเดินทางข้ามจังหวัดเอง จะลาเต้หายไปไหนแล้ว Hey, Daddy. จะนอนตรงไหน แต่สำหรับฉัน มันเหมือนเป็นการเดินทางข้ามจักรวาลมากกว่า ฉันกำลังย้ายเข้ามาอยู่จักรวาลที่ฉันไม่รู้จัก แล้วในจักรวาลนี้ ฉันก็ต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง ทั้งบ้านใหม่ ชีวิตใหม่ และโรงเรียนใหม่ เธอคือซัน ดวงอาทิตย์ของจักรวาล กดฟอร์ซันดีไหมลาเต้ คุยกับหมาเสร็จแล้วก็ลงไปกินข้าวนะ ไปตามเอลินให้พี่ด้วย ขี้เกียจสื่อสารกับมัน ใช้คำว่าสื่อสารเลยเหรอ ติดต่อกดกิ่ง มีอะไรมนุษย์ พี่อัลฟาให้เรียกไปกินข้าว เจมนุษย์ Okay. ซุปร้อนๆมาแล้วจ้า แม่ Are they all sisters? องศาเป็นไงบ้าง What? ลูก ปีนี้องศากับเอลินเนี่ยก็ขึ้นม.ปลายแล้ว พวกหนูต้องตั้งใจเรียนมากๆเลยนะ โดยเฉพาะองศา ถ้าเรียนไม่ทันตรงไหนเนี่ย ก็ถามพี่อัลฟาได้เลยนะลูก มีอะไรก็ถามพี่ได้เลยนะ ค่ะพี่อัลฟา กินเยอะ อัลฟา หนูเป็นความหวังของแม่เลยนะลูก My hope. So what am I? ๆ ค่ะแม่ What? องศา Oh my goodness, ลูกย้าย all มา that อยู่ pressure กรุ on งเทพ top เนี่ยก็พ already. ยายามปรับตัวให้ได้นะลูกนะ อย่าให้เหมือนตอนที่อยู่ภูเก็ตนะ พยายามหาเพื่อนใหม่ มีเพื่อนเยอะๆนะลูก ทำได้ไหมลูก My challenge is to make หนูจะพ friends. ยายามค่ะพ่อ ดีลูก Maybe I don't want a lot of friends เยอะ then. ๆเยอะ The expectation of me is just to make friends. ด้วย แม่ดูมันดิ เอลิน Her name is literally Alien. แม่หนูโทรมาสั่งน้าเลยนะ ถ้ายังเขี่ยผักแบบเนี้ย เดี๋ยวน้าจะโทรไปฟ้องแม่ โทรฟ้องน้าเลย Yeah. เอลินอ่ะ มันชอบคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเอเลี่ยน So she's the cousin. That's what I'm gathering. I don't know if Ongsa's also a cousin or sister. พอกันนั่นแหละ คนนึงก็เป็นเอเลี่ยน อีกคนนึงก็คุยกับหมา ฉันก็ได้แต่หวังว่า ชีวิตในจักรวาลใหม่ของฉัน ทุกอย่างมันจะเป็นไปอย่างราบรื่น แต่จักรวาลนี้คงไม่ได้ยินคำขอของฉัน จักรวาลนี้ท่าทางจะอยู่ยากกว่าที่คิด มีแต่กลุ่มสัตว์นักล่า TikTok girls are predators. Yeah. I can see Yeah. that. Is Baby Ford gonna sing a song in this show? สวัสดี สวัสดีครับผม วันนี้พบกับตีนคนดีคนเดิมอีกแล้วนะฮะ วันนี้ตื่นเช้า Okay, well, you tried. Well, you know what? ทำอะไรอยู่ครับผม Is I've gone outside, tried to people. Yeah, we'll try again tomorrow. is this high school nowadays? I'm sure it's not. It's but my god. สวาขาโตภควตาธรรมโม ตรงนี้ว่างไหมอ่ะ นัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ Where is your teacher? Try and make Peopling friends. is hard. Like, I get that. Oh, child. ระบบนิเวศช่างโหดร้ายจริงๆ แทบจะเรียกได้ว่าอาศัยอยู่ไม่ได้เลย Okay, Eliza Thornberry. Okay. ไงน้อง Girl, why you lean in so aggressively? นี่มันไฮทัช Girl, you better keep your glasses on for the whole show. Oh, Yep. they're already gone. Ah, They're there you already go. gone. They're gone. They're like gone. And Evil that's Ungs that has emerged. Do not put a เจ finger ริญว่า in your nose. เราต้องพึ่งน้ำมนต์หลวงปู่เสกแล้วล่ะ So checking if she's breathing, right? Yeah. Yeah, it's a little misting. Yes. Hydrate the skin. Okay, okay. You're like, you hydrate the tree, not drown. พื้นแล้ว It works, so. องศา Where are my glasses? โอเคไหม That's why it's all fuzzy, because she can't see. สวยมาเลย ฮะ สวยจะหมายถึงสวยอะ แต่เมื่อกี้เราได้ยินแกพูดว่า You didn't hear shit, little boy. Right. สงสัยโรเบิร์ตเลยพูดผิด แล้ว I said I hit my head pretty hard. จู่ๆแกล้มลง แล้วพวกเราก็เลยเอาแกมานอนตรงเนี้ย เฮ้ย ค่อยๆลุกสิ ค่อยๆลุกสิองศา เดี๋ยวก็เป็นลมไปอีกหรอก อ่ะ My glasses, my glasses. I can't see without my glasses. เป็นไรเปล่า Got the hiccup. เราตกใจอะ Girl, that's gonna be your new nickname. If this. เธอน่ารักจน ฮะ น่ารักจนสะอึก Oh. It's time to transfer schools. That's transfer schools, change name, never go back there again. Ma'am. คะ Gotta back and forth. โอ้เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ It's like, are you okay? It's just part of my process. สวัสดีค่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะร้องเสียงดังเชียว ไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ได้เป็นอะไรค่ะ หนูขอตัวไปเรียนกันนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรจ๊ะ ครูขอชื่อจริงนามสกุลจริง วันเดือนปีเกิดอยู่ชั้นอะไรแล้วก็รหัสประจำตัวด้วย A social security number too? Like, คุณครูเอาไปทำอะไรอะคะ เช็คดู Right? Are you a teacher? What? หนูชื่อนันนภัทรอัมพรโสพลม .4/6 เกิดวันที่ 31 กรกฎาคม 2007 ค่ะ เลขประจำตัว 406235 ค่ะ ตกเลข
I don't know what my student numbers got to do with my ชะตา course. หนักมากนะหนู ถึงตายเลยไหมคะ Well, eventually, yes. แล้วถ้ายิ่งโดดเรียนตั้งแต่วันแรกแบบเนี้ยก็มีสิทธิ์ชะตาขาดได้จริง ๆ นะคะ Thank you for your reassurance. What? Everybody in the show is a bit out there. สวัสดีวันเปิดเทอมใหม่จ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวแรกของการเป็นนักเรียนม.ปลาย ครูชื่อนิดา ครูสอนวิชาภาษาอังกฤษ พวกเธอคงจะรู้จักครูกันอยู่แล้ว แต่ในปีการศึกษานี้ครูจะไม่ได้สอนแต่วิชาภาษาอังกฤษเท่านั้น เพราะว่าครูคือที่ปรึกษาของทุกคนจ้ะในปีการศึกษานี้ครูคิดว่าพวกเธอคงจะรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าอยู่ด้วยกันเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ม.ต้นแต่ว่าในเทอมนี้พวกเธอมีเพื่อนใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรียนเพื่อนใหม่ลุกขึ้นยืนแนะนำตัวเลยค่ะ Everybody know each other since the 6th grade. It's okay. We're the only one. Right? หนู Please introduce yourself in English I'd rather not. Like, can we just continue with class? Right? my Hated that. What? my name is นันนพัฒน์ thank you teacher Why is everyone laughing? That was great. I know. She spoke English just fine. วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะเพื่อนคงจะประมาทมีอะไรก็ปรึกษาครูได้นะนันพัฒน์ ค่ะ teacher ตกลงจะภาษาอะไรจ๊ะ ภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ เงียบพวกเธอเนี่ยนะนี่คือเพื่อนร่วมชั้นของพวกเธอนะพวกเธอควรจะดูแลไม่ใช่หัวเราะย้อแบบนี้ True. Let's start Please open your book to the page 1 She said to page 1. She didn't say turn to page แม่ว่าใช้องศาเนี่ยลงเรียนพิเศษเลขที่เดอะอัลฟาดู ที่เนี่ยเขาสอนดีมากๆเลยนะพ่อ ขนาดอัลฟานะ ยังชมเลยว่าติวเตอร์คนเนี้ยสอนดี Oh. พ่อว่าไม่ต้องห่วงลูกเรื่องเรียนหรอกนะ See the romance line? สิ่งที่แม่ต้องห่วงองศาเนี่ยคือเรื่องเพื่อน เรื่องเพื่อนทำไมเหรอพ่อ ลูกเรามีปัญหาอะไร ถ้าแม่ลองสังเกตดีๆอะนะ ทุกวันนี้ลูกเราเนี่ยคุยกับแต่ลาเต้อย่างเดียวเลย ฮัลโหล เอเลนอยู่ไหนอะตอนนี้เราอยู่มานั่งหน้าตึก 3 ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหม เอลิน เอลิน ไม่คุยกับมนุษย์ ฮะ Yeah. อะไรวะเนี่ย ฮัลโหล โอเคเอาล่ะ Nobody's worried about Aylin. We're worried about ที่เอสตากัน Angsa. มาดูกันว่าที่เนี่ยจะมีสาวเด็ดดวงขนาดไหนป่ะว่าไงจ๊ะน้องสาว นั่งทำอะไรคนเดียวเขาเนี่ย ไม่เหงาเหรอ Yes. แต่ถ้าเหงา No, go away. ใจพี่ได้นะ เจโดโคตรคมอ่ะเอ้ยแน่ Oh, no. Was it though? Y'all getting creepy. เอาไหม หนูขอกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยจะไปไหนล่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งดีกว่าป่ะ No, I need you to don't- calm down, sir. I don't like this. กลับบ้านก่อน I นะคะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวพี่ไปส่ง Little boy child, I need you to พี่น้องไม่ต้อง You know what? พี่เป็นคนดีหลงทางไม่เท่าไหร่ No. don't get handsy with No. complete strangers. เอ้ยอันนี้ได้ว่ะได้ถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้ Oh my god. I cannot deal with this TikTok ไม่ generation. เอาดีกว่าไปส่งเฮ้ยหยุด See, and you know what?
Oh, ปล่อยน้อง I knew I liked this kid. ถ้ามึงไม่หยุดอ่ะกูจะไปฟ้องครูมึงได้ยินไหมเอาทุกคนตอนนี้รองประธานนักเรียนอยากทำตัวเป็น oh, the vice president. อยากเป็นพระเอกเหรออยากเป็นพระเอกเหรอ พี่ปล่อยพี่เขาเถอะ น้องอย่ามายุ่ง Ooh, Lord. And you know what? Why are you still recording? Like, เฮ้ยเอาว่ะ I am ready for Evil Mew to take over this body. yes, let's take the glasses off. พอแล้วเข้าไปเฮ้ยเชี่ย พี่อย่าถ่ายหนูไม่ชอบ เข้าไปอีกแล้วลูก องศามา เฮ้ยน้อง อ รีบ ง ไป ศาขึ้นมา น้องรีบ เร็ว เฮ้ย ๆขึ้นมาองศา น้องรีบไปเร็วๆขึ้นรีบไปถ่ายไว้พอเลยเฮียถ่ายเรื่องหนายุ่งอะไร Like, เนี่ย why are you still recording? เรื่องเนี้ยถึงครูนิดาแน่อย่าตามมาเว้ยตามไปตามทำเฮียเลยแล้วบอกอย่าตามโอ้ยโดนกูแน่ฟ้องครูมึงอะ องศาเลือด แม้ในวันที่มันแย่ที่สุด มันก็มักจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ อยู่ที่เราจะมองมันแบบไหน Piper, have you found the next target of your wrath from August to these TikTok boys? Not yet. Well, no, I went from August to poor from Dead Friend Forever, but nothing here yet. เดี๋ยวเขาช่วยขอบคุณนะ เฮ้ยองศาเลือด เลือดเหรอ เอ้ยอย่าใช้มือเช็ด เดี๋ยวเลอะ It's probably dry. at It's this point. pretty dry. Yeah, it's pretty dry. But did we have to use the widest part of the napkin to get it? โอเค หมดละ It's not. ขอบคุณนะ Go on. เดี๋ยวเราซักให้ Wash it quickly, because that's วันนี้เหนื่อยหน่อยนะ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอ ก็เรื่องที่โรงเรียนน่ะ เราไม่อยากให้องศาเก็บไปคิดมากนะ เราเข้าใจองศานะ การที่ต้องย้ายมาอยู่โรงเรียนใหม่ เจอเพื่อนใหม่ เจอสังคมที่ไม่คุ้นเคย มันก็ยากไปหมดเลยอะเราก็เคยเป็นเหมือนกันนะ ตอนม.ต้นน่ะ เรารู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเรา เหมือนเราอยู่ผิดที่ผิดทางไปหมดเลยอะแต่องศารู้ไหม เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ แม้ในวันที่มันแย่ที่สุด มันก็มักจะมีเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ อยู่ที่เราจะมองมันแบบไหน ดูอย่าท้องฟ้าวันนี้สิ สวยเนาะ งั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ ไว้เจอกันที่โรงเรียน ขอบคุณนะที่มาส่ง บ๊ายบาย กลับดีๆนะซัน บ๊ายบาย เจอกันนะ Can we buy that from the GMMTV shop? What are they selling? Most here? likely. Yes, the handkerchief.
Hello. Hi, Dad. ไงลูก เปิดเรียนวันแรกเป็นยังไงบ้าง ก็ดีนะคะ ปีนี้หนูได้ครูนิดาเป็นครูประจำชั้น แล้วก็ได้อยู่ห้องเดียวกับ DRV แล้วก็ของขวัญด้วยค่ะ Who is this dad? เขาแก๊งแบบเนี้ย What? แต่เมาส์กันนะลูก โอ้แม่อะหนูตั้งใจเรียนอยู่แล้วค่ะ แม่ไม่ต้องห่วงหรอก พ่อว่ายิ่งพูดแบบนี้เนี่ยยิ่งน่าเป็นห่วงนะแม่เนาะ แม่ก็ทำอย่างนั้นแหล้วพ่อ ลูกเราไปยิ่งซ่าๆอยู่ด้วย โอ้แม่อะปีนี้ห้องหนูมีเด็กใหม่ย้ายมาด้วยนะคะ หรอ แล้วเป็นไง ได้คุยกันไหม ไม่ใช่แค่คุยนะคะ หนูไปส่งเขาที่บ้านมาละ สมกับเป็นลูกของพ่อภูมิใจ นิสัยพอกันเลยทั้งพ่อทั้งลูกเลยเนี่ย แหมก็นิสัยแบบนี้ไม่ใช่เลยไง ที่แม่ก็หลงพ่ออะใช่ไหม วันนั้นมีให้หลงกี่คนหลายคนนะตอนนั้น How many girls were you taking home, sir? ของเด่นเรื่องลาเต้ Like, I would love to have a name and have like merchandise based around that thing. She's got sun on her handkerchief and on her motorbike. I mean, we can put some light bulbs on a handkerchief and market it as your merch. Hey, Latte! Latte! ดูนั่นนี่พระจันทร์ยิ้มให้เรา You're like, whatever you say, girl. like, Oh, it literally kind of is. มีเรื่องดีๆอยู่จริงด้วย What about getting a ride from your crush? Yep. ลงรูปดี Just กว่า the นะ moon. You don't appreciate her efforts? Like, that's a good photo. I can never get a good photo of the Hey. moon on my พระ phone. จันทร์ยิ้ม ปลาทับใจ คิดได้ไงเนี่ย Okay. Nice. Wow. Nobody ever follows me. But if you have 16K followers, if you're the popular girl at high school, and I'm like some strange anonymous account. บ้านอะ เ
Like, I don't know who that is. Like, I've been at the house all day. But she's completely anonymous on Instagram. Also, the shadow is someone else's. ทักไปนิดหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ I mean, you guys are mutual, so yeah, why not? You can literally talk to her at school. ดีจ้ะมันจะดูแปลกๆปะวะ Hello? ทำอะไรอยู่เหรอ No. มันจะดูเสือกไปปะวะ สบายดีไหม เขาก็ดูสบายดีนี่ Thanks for the follow. Yes, thanks. Done. What about thank you for today? ฝันดีนะ Good night. Okay. Like, good night. She read with a quickness, my God. She was like waiting in the DM. Like, You didn't even get time to unsend that or delete that. อย่าพูดอะไรแปลกๆเลยนะขอร้อง She's gonna unfollow her. No, that's... She said goodnight in the way that people in relationships say goodnight, right? Like, that's what I got from last Twilight. เราเป็นใครก็ไม่รู้ Left no red. คนระดับซันคงไม่ตอบแล้วหรอก I mean, there's not really much to reply to. You told her to go to bed. Good night. But she doesn't know who you are, though. You too. I think it's weirder for someone to reply to that. Like a stranger, like... Also, sometimes you just have stuff, it automatically reads it and you didn't even actually read it. Heaven knows I'll think of a response and then I'll get distracted, put my phone down, go do something else, and then just never get around to actually sending. Right. She is so polite. She replies to all her followers. Oh my god. Good morning. It's not even like good night. It's like, good morning. At least it wasn't a grand rising. พี่ขอโทษที่ทำไม่ดีกับน้อง พี่ขอโทษจริงๆนะ แล้วซันก็พูดแม้ในวันที่แย่ที่สุด มันก็ยังจะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ Oh no, everyone's laughing at the video that was uploaded. Of her getting You mean the video of me getting assaulted? Yes, elbowed in the face accidentally. God damn. องศา หาตั้งนาน มีอะไรกันเหรอ องศาเห็นคลิปหรือยัง คลิปอะไรเหรอ เปิดให้องศาดูดิ Okay. Well, okay. Well, like, she's a
victim. Oh my god. Maybe I'm too far removed from high school, but I'm just like, I don't understand why this would be funny. ใจเย็นก่อนนะ Like, I literally got assaulted by two boys on camera. Why is this funny? เฮ้ยองศาจะไปไหนอะ องศาใจเย็นๆก่อน เอาไงดีอะ กลายเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่นอีกแล้วอะโคตรรู้สึกแย่เลยทำไมต้องถูกสาปอยู่เรื่อยเลยนะไม่โคตรไม่ยุติธรรม แกกำลังบุกรุกที่ของฉัน Not Aileen. เอลิน ทำไรอ่ะ Should you guys be allowed up here? Like, should those doors be locked? Or something? ฮะ Is she gonna find มาทำอะไรที่นี่ an alien girlfriend? Where is this going? เรามีเรื่องนิดหน่อยอ่ะ ไม่ต้องสนใจมนุษย์โรงเรียนจะชอบไม่ชอบ เป็นตัวเอง ไม่ต้องแคร์ใคร แล้วถ้าเพื่อนๆไม่ชอบตัวตนของเราล่ะ เราจะทำยังไง Then they're not มันไม่ friends. ใช่เพื่อน มนุษย์นิสัยไม่ดี What else? ก็ไม่ต้องเป็นเพื่อนด้วย เป็นเพื่อนกับมนุษย์ต่างดาวได้ She got a point. แล้วเอลินเคยเจอเหรอ มนุษย์ต่างดาวอ่ะ ไม่เคย พยายามหาอยู่ มนุษย์โรงเรียนไม่เข้าใจ ชอบเรียกเอลินว่าเอเลี่ยน เอลินทนได้ยังไง ที่ต้องเป็นตัวตลกในสายตาคนอื่น เป็นตัวเอง ไม่ได้เป็นตัวตลก สบายดี ไม่สนใจหรอก There you go. Good for her. พวกมึงสองคนแกล้งน้องกูเหรอ มึงแกล้งน้องกูเหรอ มึงมีสิทธิ์ที่อะไรมาแกล้งน้องกูไปขอโทษน้องกูเดี๋ยวนี้ กูไม่รู้ว่าเป็นน้องมึง กูขอโทษ จะเป็นน้องกูหรือไม่ใช่น้องกู พวก That's มึงก็ไม่มี what สิท doesn't ธิ์ทำ matter. อะไรแบบนี้ปะวะ กูก็พอจะรู้นะว่าพวกมึงเนี่ยไม่มีสมอง แต่อย่างน้อยมึงหัดมีสามัญสำนึกหน่อยได้ปะมึงทำแบบนี้กับน้องเขาได้ไงวะ แกล้งน้องกูกล้าแกล้งกูไงมึงหัดทำไมวะมึงแกล้งน้องกู คุณใจเย็นก่อน มึงให้กูใจเย็นได้ยังไง เดี๋ยวเรื่องนี้คุณนิดาจัดการก็ได้ มึงไม่เห็นคลิปวิดีโอเหรอ I was there. I was wondering who hit her. Like, งั้นเจอกู my ใส่ได้โยน God. แน่ นี่กูดูเอง โทรศัพท์เป็นเครื่องอยู่ไหนก็เอามา หมดแล้ว เอาโทรศัพท์ หมด มา แล้ว มึงขัดจากเพื่อนมึงมาห้องนี้ได้ยังไงให้เพื่อนมึงเอาโทรศัพท์ออกมาไม่เอาอะไรของมึงเนี่ยทำไม ไม่เอาแล้วมันมีถ่าย โทรศัพท์ไง พูดจริงแล้ว จะไม่มีได้ไง นั่นดิทำไงดีอ่ะ จะเริ่มคาบแล้วด้วยอ่ะ นี่ จะหยุดดูกันได้ยังฮะสนุกมากไหม ยัง โอเคหรือเปล่าอ่ะองศา องศา ไหวไหมอ่ะ แน่ใจนะ องศา แกอย่าไปสนใจพวกผู้ชายพวกนั้นเลย เราไปขอให้เพื่อนทุกคนอ่ะ ช่วยรีพอร์ตคลิปให้แล้วนะ อีกไม่นานก็น่าจะปิว องศา เราจะจัดการพวก นัก นั้น เรียน ให้ ทุก นะ คนนั่งลงก่อน ครูมีเรื่องจะพูดด้วย จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี้ย ครูคิดว่ารุ่นพี่ของเธอ มีอะไรจะพูดกับเธอนะองศา อ
พี่ขอโทษด้วย พวกเรา2 คนขอโทษจริงๆ พี่ขอโทษที่ทำไม่ดีกับน้อง ต่อไปนี้พี่จะไม่ทำอีกแล้ว พี่ขอโทษจริงๆนะ ครูรู้นะว่าสมัยเนี้ยการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอทำคอนเทนต์ลงโซเชียลมีเดียมันเป็นเรื่องปกติ แต่พวกเธอไม่มีสิทธิ์จะไปถ่ายรูป หรือว่าถ่ายวิดีโอคนที่เขาไม่ยินยอม Preach มันเป็นการละเมิดสิทธินะ ไม่ว่าจะเพศไหนก็ตามจำไว้นะ มารยาทสำคัญกว่าคอนเทนต์ Preach เข้าใจไหมคะ เข้าใจค่ะ เรื่องคลิปวิดีโอครูสั่งลบให้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเธอมีปัญหาอะไรอีกเธอบอกครูได้เลยนะองศา ได้ค่ะคุณครู แล้วซันก็พูดถูก เธอ2 คนตามครูมา แม้ในวันที่แย่ที่สุด โอเคไหม มันก็ยังจะมีเรื่องดีๆ เกิดขึ้นกับเราได้เสมอ ลูกท้อ คิดได้ไงเนี่ย ฝันดีนะ Not again อยู่คำเดียวเหรอ งั้นราตรีสวัสดิ์ กวนปะเนี่ย เปล่าคือ ก็เห็นว่ามันดึกแล้ว เลยเกรงใจ ดึกอะไร นี่2 ทุ่ม Girl, I gotta get up early. เราสอง I just woke up like 20 minutes ago. What you mean? เวอร์เป็นคนที่ไหนอะ ภูเก็ต เฮ้ย เราก็เคยไปเที่ยวภูเก็ตนะ ชอบมากเลย คุยกันมาตั้งนาน เรายังไม่รู้เลยว่า นายชื่ออะไร เราซันนะ เรียกเราว่าเอิร์ธก็แล้วกัน ชื่อเอิร์ธเหรอ เปล่า แล้วทำไมถึงให้เราเรียกว่าเอิร์ธเหรอ ก็เอิร์ธแปลว่าโลก แล้ว ก็โลกมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ไง Means I'm never gonna leave you alone. จีบปะเนี่ย Oh, well. Just a เรา little. พูดเล่น Oh. Have you not heard of Stranger Danger? Stop. This isn't a stranger on Instagram. เป็นผู้ชายขี้เขินนะ ผู้ชายขี้เขิน Right. ผู้ชาย เราเนี่ยนะ Don't do it. Don't do it. Please, don't do it. ยินดีที่ได้รู้จักนะ Oh. นายเอิร์ธ Oh no. เลิกแต่งเลยได้ไหมเนี่ย I mean, we could fix this very easily. Just a quick message. Yeah. Mrs. Star. No need to kill the rest of us in an Earth explosion. Just ตัดสิน because. ใจแล้วว่าฉันจะเปิดชมรมดาราศาสตร์อีกครั้ง องศาอยากไปลองดูชมรมดาราศาสตร์ไหม น้องชื่อเอลินใช่ปะ อยากชวนมาเข้าชมรมดาราศาสตร์อ่ะ องศา เราอุตส่าห์มาเข้าชมรมนี้ด้วยกันน่ะ องศาจะทิ้งเราไปไหนหรอ องศาตลกอ่ะ เราตลกเหรอ Mm.
Oh, Aileen. Okay. All right. First episode of 23.5. Any initial thoughts from you, Berth? Looking at this, and I have to say at first, I am not a woman. I just want to make sure, and I want to acknowledge that I'm not a woman. I'm not speaking for women. And I just know I've read a whole shitload of just feminism, intersexual feminism, black womanism, and have a lot of women friends. And if anyone in the comment section could either correct me or back me up or anything that I say, you know, I just don't want to talk over, because I think this is very important, GL, and I think there's things that need to be said. One of the things in which I noticed, and one of the things that made me unnerved, was when also was in just in a public space. And because of her being in a public space, just her existing, she had her agency taken away from her by men. And I know I have had women friends of mine, female friends of mine, talk about being in public spaces and then also being accosted by men, and then having to have that split second of how can I let them down in a way so in which my life is in danger. Like even growing up, I've had my best friend at the time, when she was going past a group of men, she would call me and be on the phone while she would walk by these guys, because when she doesn't, you know, she would have to deal with catcalls or whatever, and having to navigate just the world as a female bodied person. And just that instant, it just like, and just her saying no, and that no not being acknowledge that if she was a man, if someone said no, the guy would be okay, whatever. But for her to say no, and then her agency, her consent not being taken seriously, because she's a woman, which is a thing. And I'm glad that this series brought it up, especially in the first episode, and just the afterwards of everyone in the class making fun of her and what she went, instead of recognizing that she was the victim. It just often seems that if something happens to a woman in a space, it's her fault. What did she do? Why she's the victim, or she's the butt of a joke. That was just really uncomfortable for me seeing that, because I've heard stories and I know stories, and just it's something that is just, I mean, it could be played up for laughs, but also it's something that's real and something that actually happens. Other than that, like, I really do like the pacing of the story and just the way the story is going. And also with Alien just saying, you know what, fuck them. If they don't like you, fuck them. It's about being something different, but then also, I don't want her to be like, she's lying to Sun right now. So I'm just like, no, don't do that. Don't do that. Don't just be yourself. But I think that also goes along with all of the thinking that she has about that, trying to make friends, period, and being unsure of herself. And so that's knocking on into the relationship with Sun. It's kind of giving me like a Cyrano-Divergiac type thing right here, with like, oh, I'm pretending to be somebody else, and you know, this is the way I can be my real me. I'm still enjoying it. There's other thoughts, but like that instance with that, it just like, it was real for a lot of people, a lot of women, a lot of femme presenting people, where if you haven't heard about that happening or haven't lived that, you could just like write it off as, oh, that's those TikTok boys or something like that. But it's like, it's a reality. Even worse is that you can even look this up, and this is a trigger warning.
but there are women who have been killed because they shunned the advances of some random guy. So it's an actual thing that happens. So, but yeah, no, that's probably other things, but I'll bring it up later. But yeah, but so far I think it's doing a lot of little things well. It's not really giving like those BL tropes. Like it's kind of is it, but it's like it's a different flavor to it that I'm really enjoying. So yeah, I agree, because for me, the first 2 parts of the episode, I was sitting here like, okay, this feels they're very familiar high school drama story beats that I'm feeling throughout this. I'm like, okay, this feels a little by the numbers. That's fine, whatever. But then we hit around that 3rd, 4th, those last 2 parts, where that one scene, like it did just, I found it jarring and it made me feel uncomfortable. And I'm thinking like it's a very purposeful reason that they did it in that way, because we've seen any number of series at this point. They very easily could have played that scene into something, okay, yeah, just light and funny, and like, okay, maybe someone came along with a bottle of soda and shook it up and got the bullies all wet, and then like we very easily could have written this off into something comedic or whatnot. But like we lingered in this very uncomfortable space, and I want to say it was for a reason. Like it made me feel uncomfortable because, like DC said, like this is a reality for a lot of people. It is a very simple scenario. People approaching a woman, or it could be a gay person or whatever it is, but in this instance, we're talking about women approaching a woman who's minding her own damn business, just existing. And she just did not feel like being bothered, which I get. I can't be bothered 90% of my life. So like, I understand. So she didn't feel like being bothered, and they just did not. I don't even know if it's that they couldn't take no for an answer. It's like anything she said or did was just like in one ear out the other, and just, okay, well, you're saying this, but clearly you don't mean anything that you're saying. You're just I know I hear the words that are coming out of your mouth, but you're playing hard to get. You don't mean this. Look, oh, come on, let me take you home. No, I don't want you to take me home. Oh, but come on. It's just, it gets to a point where it's like, back up, otherwise I'm going to knee you in the nuts. Like, I don't know why that's my go-to in every one of these situations, but I'm like, I need you to back up or I'm going to knee you in the nuts, because like so like I felt very uncomfortable, and it was something that I think that was done purposefully, because like you said, there are women at the helm here. These are women's stories, and it is a reality for a lot of people. And like you said, whether or not you've gone through it firsthand or you've heard about it, it is a reality, and it's frightening. It is frightening to be in that. And then as far as the classmates and all of the taunting and jeering and laughing, this, that, the other, I think I even said midway through the scene, maybe I'm just too far removed from high school, because there's so many times I'll watch these high school dramas that I just don't relate to the nonsense that happens. And I'm like, people are like, oh, well, they're young and stupid kids did all this. I'm like, I didn't do this shit. I don't remember this. I don't relate to this. But so it's like, maybe that's just something that happens in high school where, you see people get bullied and it's like, ha, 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 yeah, this is hilarious. I'm like, I don't understand this. So for her to literally be assaulted by 2 men on camera, and for her to end up being the butt of the joke, I'm like, what backwards ass world is this? But then, hello, reality. What backwards ass world is this? So I think it's just like very interesting, subtle narrative, because it's not like they're thrusting it in our face like, hey, this is stuff that women go through like, it's not like a big political, we're waving a flag or anything like that, but it is very subtle commentary and looking into, this is just everyday shit that women go through, and this is just a small little fraction, just a little taste. So in that regard, I think that they're doing a really great job so far. And it's the first episode. Like, there's still so many places that we can go, so many ways the story could develop, so many other issues we could touch on. But as far as a first episode goes, I think they did
some things really, really well. Like I said, there are some very familiar high school drama story beats that I was like, okay, yeah, I've seen this. But since it is the GL series world is still new and budding, even though they're familiar high school story beats, I'm like, well, we may not have that for the GL world. The girls deserve to have these little cute little stories. They deserve to have these moments too. So go ahead and give them these. But yeah, I think they're doing some things really, really interestingly. I guess, like I was saying, it's still GMMTV. So, they're still got to do the GMMTV type things. And so while it's still the first one, I don't think it's going to be like totally different from GMMTV because it's still a company. They still got to make money. They got to make money. And then also they do have the uncut version on Netflix. I enjoyed the episode. Usually I find the first couple of episodes on GMMTV series pretty good. So I thought this was a pretty strong start for them. Setting up all the characters, like there's so much interest in everyone that they introduced. The two teachers, I think Goji is out trans, so it's really great to see that representation. But also Aileen is really interesting for what she represents. She reminds me of I can't remember her name. I think it was like Lily in Sex Education or something. Just someone who's obsessed with aliens and a bit kind of quirky. So I'm kind of keen to see her romance. I don't know, for Sun to be so like comfortable talking with strangers online, I am a bit like, that's not where. You should be careful because like you're a popular Instagram person. You don't know the age of the person behind that profile. Of course, she doesn't know the gender either. Yes, so I'm a bit concerned for her willy-nilly-ness, her kind of caution to the wind, talking to strangers. So I think that's the part I'm most concerned about. I think the TikTok thing, without the context of the kids knowing that she was being harassed, like I can see why they would find it funny, but I would also feel like they would think that she was in on it. Like, so I didn't think they would like laugh at her. I thought they would like be like, oh, you're so funny. Like that would be kind of my logic in my head. So it's unfortunate that it went the other way because you don't know the context. But when it was pointed out that it was uploaded without her permission, I'm sure everyone was a bit more understanding, or at least her friends understood that she didn't want to be a part of it because I guess they knew her at that point. But I think the audience for this show might be in that age range where a lot of people are pressured by social media influencers to grab attention. And so like that sort of mindset, that very like Logan Paul common denominator, like do anything for laughs, like it's in the system as a toxin. So it's like I think a good message to call it out for the age group that might watch this, to kind of be like identifying the people who are so motivated to do anything for laughs and views, to kind of go, okay, chill. Yeah, there's multi-layered messages that I think are very valid and interesting and good. So yeah, I'm glad to have that, and the romance, it's cute. I just don't like, I just agree, I don't like the messaging in private storyline, but I can, like, they did it for Fish Upon the Sky. I can see why it's fun to get someone to know you online and then also in person, and then that plays into the sort of like gender ambiguousness of the recipient. So, and then we also had the vice president who hasn't been made fun of, which is nice. Like not yet. Well, we don't know, but I have faith that he's gonna have a positive role, I'm assuming. Well, he kind of did unsuccessfully. He got a little shifty there in that second scene. He probably feels guilty for maybe not being able to intervene properly, because he didn't stand up, but then he had everyone else standing up. Like, he could have done more. I guess that's the only thing. The vice president did do something when he was being attacked. He came in there and he tried to do something where he physically also got attacked. And the whole thing about it was also got hit in the face and was bleeding on camera. So it's not like, oh, hey, like she was hurt and then she had to be pulled away. And that was another thing
that I saw was that it was other women who surrounded her and protected her during the fact and then also after the fact, because her older sister and then also. So it's like, and I'm going to take it for this point, when women are going through things, other women come up and surround and protect her and things like that. It's like when marginalized people, something happens to them, the community comes to other marginalized people, come up and, you know, stand up and stand firm and speak truth to power. And I like that there is a woman teacher and all this other kind of stuff with representation there. It's just refreshing to have like an influencer status type person not be like, you know, I gotta keep up appearances, I gotta keep my following down and curated, and you know, she's just popular without the pretense. But it's interesting because, you know, her high following is social currency. It's what the boys were trying to achieve. And so it's kind of like, we'll use that as a social indicator of how well she's liked, but also maybe they're kind of going, you know, you don't have to resort to cheap things to be yourself. Be yourself and really pretty. So. And really pretty. Like, I'll admit, and even when I reacted to the trailer that they put out a couple weeks ago, like, it's different than the initial vibe I got from like the preview trailer they did for 17 years ago when they first announced this. It's definitely a lot more lighthearted, comical, typical GMMTV high school drama now, where I think the initial trailer or initial teaser that they did way back when, it felt, I don't know, it had this almost more serious, not necessarily like serious, but it just had a more down-to-earth kind of vibe, where this feels a little bit more high school drama, fantastical, which there's nothing wrong with that. It's, like I said, I've seen it all in the BO world. The GO world deserves to have their version of the same stuff. They deserve these cute little fantasy stories they can just shut off their brain and tee-hee-hee to. So in that regard, I'm excited to see where they take things. I feel like I still would have preferred the tonal quality that I was getting in that initial teaser trailer way back when. Because I feel like, just like with Milk Love specifically, I have said it a dozen times over, I'm not in high school, so I don't necessarily relate to high school stories, and I just love Milk Love so much that I would love to see them embrace not necessarily high school. But that being said, I think that this is still probably going to be a good series, and I'm excited to see where they take the things with the things. Yeah, just falling off of that, like the first time we see Milk Love is in college, and then the next time it's like after college, and now it just seems like, okay, we're going back to this, like, so it's like a step down. That being said, the difference between the old trailer and this one, the newest trailer for me, was like, oh wow, it looks like there's going to be an expanded story, because I remember from the previous trailer there was like, they're trying to give you like two different couples, and like the secondary couple was just like, I was like, okay, why are there, I mean, they're good, but why are there so much of them? So, but now I feel like there's going to be more Milk Love in this series from the last trailer, the latest trailer, and there's going to be like more of a story being told. You know, honestly, sometimes the ships, I don't need chips, but sometimes the ships get me to stay. and this is one of my 3 ships that I talked about on the Drama Llama chat. One of the Drama Llama content creator chats that you should go over to Drama Llama and see the content creator chat. But yeah. Yeah, now that you mention it, I watched the first 23.5 trailer, and it definitely had a different feel to this. Like, the flavor was a bit more like serene, mystical. Yeah. Like, there was a bit more of an organic intimacy, like a bit more of like a closeness. There wasn't all this
now that I'm thinking about it, GMMTV comedy fluff. Like, and the storyline wasn't necessarily Orchid Girl gets saved by Popular Girl. It felt, I don't know, it felt different from the trailer. So this one definitely hits more generic beats, which is fine. But also, I think for like the flagship GL, they have to play it safe. And it makes sense that they're using formulas that they're used to, and you're referring to like how maybe BL started, which was a lot of high school stuff. So I guess for the first one, I mean for the next one, which was Pluto, was it Pluto or Saturn or Neptune? Pluto. It feels more original, like that story, and there's a lot more different kind of elements at play. So thanks everyone for watching our 23.5 reaction. I hope you enjoyed this discussion and reaction, and please let us know your thoughts. I assume you all are following Topher, but you can also, I don't know, I'm promoting Topher's channel, we're promoting our channel, whatever. Please. Just find us. Please just places. Support us wherever you can. And we'll see you for next week. Thanks everybody. Bye-bye.